chini Tulasikor Basaibari sub-zonal ni chini takhuk chairman Tapos tei gwnang adong song tei bishes khlaiwi tinini je 48 ta polling chwng chini EM plus chini observer sir Sohel bai kok salaimani bisingtwi chini block meeting achukha, achukmani yagulo chwng tini ni 19 tarik kok kisa komno salai tini, karon chini salsong kwbangma phaijak. Bari Assembly Constituency bisingo khopjak. Chini bwskangni je one last fight ni bagwi chwng, chini bubagrani joto warriors rok, ani logio tongo khoroknwi chini borok gwnang Ata Arjun Debbarma, tei borok gwnang chini Ata Premlal Molsom. Chwng o Asrambari Assembly Constituency ni chwng khoroktham observer. Chwng tini o program nangjak mankha chwng booth committee khawi je bwskangni je chobano chwng sip sip khlai tlangnani bagwi chwng tini prepare wngjak. Tei chwng just chini joto warriors rok belai kheno excited wngjak. Tei chwng jora naisilai tongo. O je one last fight o chwng dakti dakti sogwi chwng kwplai wngwi bubagrani je naharmung je Greater Tipraland swnamnani o je imangno chwng fulfill khlaina bagwi chini Asrambari ni joto chini khakham lukurok, chini joto chobani sengkrok belai kheno khatungjak, tiyar wnglaijak. Chwng bwskango chwng dakti dakti no chwng o committee ni bisingtwi no chwng teibo sip sip khe bwskang amolaini bagwi joto tiyar. Chwng tini chini Asrambari Assembly Constituency bisingo chini booth committee je polling station wise je booth committee khamani abono tei chwng kok chaplaikha. Tei immediately chwng abono khabaima pore chwng bwskango je one last fight ni je choba, a chobani chwng continue khlai thangnai.